E vo moaien da glevet ur ganaouennig marteze e en ur yezh ket e brezhoneg. Gant Delphine marteze? Ganaouenn bennak? Allez, Selaouomp aketuz. Ar ganaouenn kanet gant Luzmila Carpio eus Bro-Bolivia hag int eus ur mouezh skiltr hag a gomz uhel-kenañ hag a zo gouest gant e vouezh d'ober trouzioù laboused quoi. Ha me n'em eus ket ur vouezh kenkoulz. Siwazh. Ar ganaouenn-se a a zo kaozennet eus ur gwiaderez. Kan mi chay warmi hakanki sumaq hawayachaytam ñapapayaywan llikllakunata chumpitam. Kanmi chay warmi hakanki sumaq hawayachaytam ñapapayaywan llikllakunata chumpitam. Yay, mama, yay. Yu, mama, yum. Chinchilla chunku, ñañakunata lliqllatam. Yay, mama, yay. Yu, mama, yum. Chinchilla chunku, ñañakunata lliqllatam. Kunan sayariq wawaman yachachinanchis tiyan. Ñañupuskaytam saltapayaytam kantitam. Kunan sayariq wawaman. Kunan sayariq wawaman yachachinanchis tiyan. Ñañupuskaytam saltapayayta lliqllatam. Yay, mama, yay. Yuy, mama, yum. Chinchilla chunku ñañakunata lliqllatam. Skriv an istor gant livioù, enfin gant neudennoù liesliv. A ret eo dit treuzkas ar gouzidiegezh-se da remziadoù o tont, quoi, d'ar vugale, d'ar c'hoaridoù bihan. Ket hag ar penn bras. E bro Perou zo neus terlodenn douaroniel pennañ, quoi, enfin, zo, bezo an aod, bezo ar menezioù, kevan dir an, enfin, penn Cordillère. Cordillère, Orguer zo. Cordillère. Ça veut dire menezioù ? Cordillère. Ah non, non. Aridenat. Seti. Aridenat. Aridenat an an dou hag ar hemañ ar c'hoadeier par jumden. Si hag ar sevenadur bras a oa Ayacucho ar sevenadur Wari a zo kosor un tamm vin eget ar sevenadur Inca. Me be oa bet an Inca et Ayacucho ivez, quoi, zo oa an daou o ken bev. Ar Quechua vez gojet ket e bro Perou hepken, kom j'ai gojet ve en Ecuador, e Colombia, e Bolivia, e Chile hag Argentina zo ur yezh a vez ben fin an impalerezh Inca a eo war tout a, enfin, ar broioù-se. Doken ma e kosor ar Quechua c'hoazh eget an Incaed, war ze blant eo ur yezh neus daou vil bloaz. Ben modal e bro Perou vez gojet tro tri-ugent yezh. Lec'hel, ya. A zo ran yezhoù pe yezhoù, A zo difert, pe a zo yezhoù, quoi. War lec'h martre yo zo ran yezhoù ivez, mais ba Quechua neus ran, enfin, er Quechua zo ran yezhoù. Ar menezioù vez gojet ba dreist-holl Quechua hag Aymara, Aymara kentor e Kreister eo war tro droit lenn Titicaca. Hag er junglenn vez komzet yezhoù forzh pegement, mais kalzik zo gojet gant nebeut a dud, quoi, de machin. Plantin ? Ya. Stlambesk. Plantin. Stlambesk. Stlambesk. Hag a war Sofo. Ah, ya. Ah. Les ar zen ar gwad enno. E oa ivez ar blant sec'hed, quoi. Ar blant sec'hed. Hag ar emañ ar vamm-gozh gant an teir blantenn, vez anvet plantenn mistri, quoi, enfin mestrez, a zo an ayahuasca, ar San Pedro hag ar coca. A zo teir blantenn a zo pouezus-kenañ ar sevenadur. A vez implijet, enfin, war-bouez ar coca a vez implijet gant an holl bremañ, ma an ayahuasca hag ar San Pedro sañset vez implijet gant tud ispisial a c'hell sikour ar re all a-drugarez d'ar blantoù-se, quoi.